Belbari RD block bai khopjak Radhacharan kamini takhuk Mongla Debbarma chasal sarikni jorao bihik Kobita Debbarmano tei bwsa khorokbrwino khibiwi kubun bwrwi bai kharwi thangmani koktwma. Tabuk bwsa khorokbrwi cherairokno bahai khe naikani khainai bihik Kobita uanamao kwlaijak. Tei koktwmani bisingtwi sawi khna rwkha, kharwi thanglaimani bwrwini mung Soji Rupini tei kami Bormura, Hatai Kotor, Borduwali kami hwnwi bo sawi khna rwkha. Bihik Kobita Debbarma tomungno Tripura hasteni Tiprasarok bwsai Mongla Debbarmano nugwi tongkhe o kokdwk number-o call khaiwi sahorjadi, 9366601822. Tabuk bwsai nogo kwrwini bai bihik bwsa uanamao kwlai laijak. Choya karwi naitongni chini mangpili o. A babu, nwng nogo phaidi. Nini babu buphuru nokni kutulwi thangkha, saida ma? Sonman sarigo. Sonman sarigo na? Nono kuno sawi de kalang, ang omtwi jagao thanani bazaro thana nai rok hwn sai de kalang. Sai kalango. Tamo rok hwn sai kalang nono? Naringo tukunani hwnwi. O, naringo tukunani hwnwi sama? Sabo bai thanglaino hwnwi rok sakha. Saya. Amo saya na? Boto naringo tukunani hwnwi sao na? Tei nwng tabuk nini babuno Sagra di je nini babu song kharok mani hwnkhe joto kubui. Bo sabo bai kharkha. Sonibaro ang nogo thangkha, kagoj khaina hinwi bono thani hinwi dai rok hwnkhe bo bai kwnwi thanglaikha, hwnkhe ang sakha, "Nwng thangya diba?" Hwnkhe ang thangya, "Nwng thani," hinwi gari guru kachari rohoro. Hwnkhe ang gari thango twi tukuinani hinwi sao. Hwnkhe ang nono 3:30 o phone khaiwi na phaiyano hinwi sao. Hwnkhe phone ako bar bar phone khaimani ang tukui tongo, kaham khujak gana hinwi sao. Hwnkhe olo khe phone switch off se. Hwnkhe olo khe tei waisa khaiphuru khe kok sakha, hwnkhe sani kok sadi hinwi mani kok bujilai khe tani rwkha. Hwnkhe bar bar phone khaimani switch off, hwnkhe nogo kumui phone khaikha, "Phaidi kumui, nogo thangwi chini," hinwi, "Ano phaina phaisidi," hinwi, hwnkhe nogo phaimani nogo malai phaiya. Hwnkhe ang phone khaikha, ani bo jaga, hwnkhe Chomnogoro hating tongo, nogo phai tongo hinwi sao, hwnkhe nogo phailiya. Buphuru gothona mo? Sonibar sarigo. Sonibar ni sari ni na? Ene bo bwrwi kharkha mo saimanya no? Saimanya. Kun sondeho rok to tong, mane amtwi khona bai thangkha hai rok. Koklo samo, koklo kisa sao, jara, hwnkhe jara kisa kisa mankha kutukmani ano kutugo. Bo bwrwi kok sa hinwi. Ene nini bwsai tam samung rok khai? Oko haino lok rok rata. Lok rok? Lok raimani mane sarikni koita rogo sokphai? Oko 8ta rogo, 8:30 rogo sokphaikha. 8:30 rogo na? Ene norok nukhungo agio hwnkhe ekdom kwchang kwchang tongma se. Kwchang kwchang khe tongmani, wa walaiya, sob soklaiya. Hwnkhe a je kharwi twlang hwnwi a bwrwi bai khe bahai khe borok kubulai khna amo nwng mane side no. Nwng bo saimanya. Area ni nong yang side o phaijak rok hamjak. Phaijak ya bo tong. Phaijak kwrwi. Amphai rok kwrwi na. Ene nini bwsai ni khe? Mongla Debbarma. Mongla Debbarma. Omo se na nini? Omo chwraima. Bwsai ni bwsarok? Borok bwswk? Char jona. Char jona? Nini mung khe? Kobja Debbarma. Kobja Debbarma na? Kami? Rasan Sabuka. Rasan Sabuka. Tei nwng tai lukurok tamo kok kwchanai? Ya, o Mongla nungnai rok, kisa romdi, khaui tondi, ano phone khaio de je number rwmani, obo mani lukurok no khulumni. Do sakra di, tini tamni bagwi norok media rokno ringma kwlai thangkha? Media no wngma hwnkhe ani chamri khari thangwi man wngkha. Yang khari thangkha? Obo yang khai khari thangmani borjon thangkha, obo jaga thikna sai swngna yakho. Buphuru kharmani amo? Sonban dino. Sonban dino. Emni tam bai kharkha no? Abo tamni kharkha, abono swngbo sahorwi manliya. Na. Hwnkhe tabuk je lukurokno nwng tamo kok kwchana si? Lukurokno hwnkhe o tabuk kok duk lama rw mano o jaga no message wngkha sahorthung, romwi tongthung. Chwngno call khaitwi hinwi ang koi kha ta. Emni kunu nukhungo walai mung rok ma? Walai kaijak rok kwrwi. Walai kaijak kwrwi na? Bihi rokno sa nogo buko birth certificate khaina hadi hinwi office thangdi hinwi ri rohoro. Ri rohorkhe ang office bondo hinwi ani chamino sahorkha. Hwnkhe sahorkha ani chamiri honghoro ama muya talangwi se thangkha ble. Hwnkhe tobo thangnai de office o hinwi hwnkha, ang bono swngkha office bondo hinwi saka. Hwnkhe saka hwnkhe thangkha khe ani bwrwimano hwnkha mai kisa chai thangdi nwng neremwi se ba hinwi saka, hwnkhe chadiya ang hinwi bo chabodiya. Phaikha ta. Hwnkhe ang tai call bongni kahani rok ang tai sahorwi manliya, nogo phaiya rok phaima rok sahorwi manliya ta. Emne je bini je logi song, o bwrwi bai kharkhana amo sawi rok. O bwrwi rok lo ang bo sahorwi manya. Bini guardian rok khle malai phaikha. Bwrwini guardian rok bai khle. O bwrwini siniya phano ta khus khaite khaite thangwi malai phaikha. Phaima khe. Bahai khe mane norok khe khus khai aja. Abo buini khukti khwna khai kisa kisa o borok rok abtwi jaga to thang naigra di hinwi hwnkha khe thangwi khus khai kha hwnkhe manwi kha. Chwng. O bwrwi rokno salai bwrwino maya guardian bai malai kha ta. Bongni a nukhungni a je bwrwi bwra mane no kwrwi. Bwrwi kwrwi sonbar ni bwrwi bo kharpho. O, atwi sina. Hai sao. Hingkhe khe borokni nukhung bwkhak tei le nongno tamo sakha? Borok khe hwngo suna sata bo tabuk bwrwini bini bwkrajwk. Keso ma thangsinai bo hinwi bong param borok bo salaikha. Hingkhe kunu thana o messenger khe? Rwya kho, kunu phone rwlaiya kho, chwng naitugwi de mano hinwi chesta khailai tongo. Nong thana khe bo jaga? Bongni thana hwnkhe Chomnagar se. Nong bolong rok? Bolong hwnkhe Belbari bolong wngkha. Belbari bolong na. Tei ta lukurokno nwng tamo kok kwchanai? O lukurok wngkha oro no borok telephone khai tong hwnba manjak hwnkhe romwi khai tong thung ta. Romwi khai tong thung. Oro call khai tong ta lama rwma jaga. Bahai ik rogo thangkha na mane, chwng to saimano phatar haste rogo kwbangma kharwi thangma rok nugo hai diba? Hwnkhe ayang rogo da soi kena? Ayang rogo le parang thotong jakya kho. Thangbo ang bwswk jora phone thang mano no. Tabo ayang aswk jora le uansuk ta aswk jora tei rok thang phano mano hwnwi. Tai rok lai swk lai lai. Kunu rang rok. Bwswk tong abo ang saimaya bwswk jani tong. Saimaya na. Tei sing khere kini. Ang bung gai Rojonti. Debbarma na? Debbarma. O kami? O kami khe Radhacharan. Radhacharan.